ame şî, heme, heme ca geyra, yanî çarşîn xo çarşîn kerd, pêrin xebitîyayê. Herkes. Şima şî dewu, şima dewanê Kirdasîyo neke? Kişta Diyarbekirî ya, kişta Erxenî. Şî, Qeredax şî. Mesela, heme ca şî. Şima çiçî bardê mesela? Meywe ma bardê. Henar bardê, rind bardê, îsot bardê, tûyî bardê, çêrî bardê, heme çî bardê. Çêrî jî bardê. Şima bardê, xeleye degîş kardê? Xele wa dayê, parana dayê. Da vêşî xele amê yoksa gilgil amê senî? Gilgil da vêşî dayê, xele uça bol qitî. He. Gilgil, ama şima gilgil qebul nêkerdê? La ma qebul kerdê, yanî xele da mesela ma vatê rind. He. Ma da, ma xele gotê. Peki ê Kirdasîyo qîmetê şima zanayê? He. Wala şima şîyê? Ma şîyê mesela ma nanê ma da, nanê uçaxî, nanê gilgilî. He. Yanî nan da, ma çiçî Allah qismet kerd, dayê ma mesela, ma nêda zûrî kerd. He. Şima pîya geçim kardê yanî? He, he, ma şî, misafir mesela ma şî, ma nan dayê. Peki wina dîyarim ki erdî mîya ra ravêrtê, dewandê Kirdasîye ra amey se, wina erd deveşî bikartayê se, şima jû biçînayê, şima ra qehrîyayê? Ha. Nêqehrîyayê? Xo vatê biçînê. He. Hem xo vatê biçînê, hem jî yanî. He. Tawanê vatê. Ya winî ungur bî, deveş bî, şima çînayê? He, tawanê vatê. Qandê xo, ama şima vêşî, vêşî nê? Hı hı. He. Peki, qe qusur mewin ti qefilîyayê? Qe peki her merre şima dîndîyayê ya qefilîyayê? Tawa, he? Qefilîyayê, ma eştê bar, îstîrehet kerdê, fina bar kerdê, bar, bar amêne. He. Ma winî kerdê. Şima bolê şew pay şîyê roj deyîr? Ma şew pay şîyê. He. Honik bîya. He he. Ma honik şîyê, roj deyîr da ma dewin de rehet geyre. He. Raşt. Aşta jî ma şew amên. He. Peki aşta şima amey, winî dewjî, kutikê dewjî şima nîyamê qe? Amêne, amê ma cevder day. He. Çê cevder, ma çû ma da, ma musayî ma, ma nêtersayê. Kutikê ra nêtersayê. He. He. Yanî, mesela şima to 200 bizî jî kardê weye, ayna qeçekî veyşûn memanê diye şima şîyê xele ardê. Xele çinê bi. Verê ma mesela gübre çinê bi. He. Kartê çend bîyana? 20 hurus orçek ya ame ya nîyame, 20 hurus orçek ma qîm nêkardê. Qîm nêkard, ma 10-15 tenî bî, ma rê qîm nêkardê. He. Peki arîye, dewda ma zî arî bi qe? Arîye. He. Ma şî arîye dewda ma, ona wexto arîye ceyran çinê bi, ma şî dewda ma, arîye xo, ma arîye xo, dewa arîye xo tantê. Peki dewze çend arîye bî? Di tenî bî, jew? Di tenî bî. He. Jew cor bi, o ma nêdî. He. O ma da xirabe dî, yanî. He. No cêrin. Peki o aştin ê kamî bîyo? O aştin verî ê ma bî. He. Siro ke ê Elî Nîşanî name. Şî herb. He. Karyanê ma bêwayîr mendo. He. O çax Hesenê Erebî bi. He. Mosma na kişa Mahmudka ra. He. Ey ama xo rê çarna, qeç xulê xo yê kerd wayîrê. He. Ey gurd terk kerd û a winî rot û da winî şî. He. Bê wayîr winî mend. Peki no arîyo naştin, ney rê vanê arîyo newe? He. No balo viraşto ci rê vanê? No viraşt. Ez resa ci viraşt. Kamî viraşt? Nîskewci viraşt, Mîndo Saîtî. He. Ci rê vatê Mîndo Saît, ey viraşt. Mîndo Saîtî viraşt, ha? He. Yanî tu resayê ci tahmînen nika çend serrî bîyo viraşto? Ey viraşt. Nêzdî da 600 serrî beno. Yanî ez qeçek bîyo, warîyê virazenê. He, to dî yanî wexto viraştê? He. Bazo kamî girot ci ra? Bazo ey ra, ey ra Dawudî no çarnayê. Elo Qermano giroto, Dawuzî. Dawuz zamayê ci bîyo. Da îşte ino, Dawuzî çarnayê, ha. Dawuzî çarnayê. Dawuzî dima? Dawuzî dima Oso Osayno çarnayê. Elî Osoyno. Hı? Çerwa Elî çarnayê, ha. Muhammed Remzanî îşte. Pîya ortaxî bî. Da no çarnayê. Mi vîrî yeno ya. Ya deweyî jî amê ja. Deweyî amêne. Kirdasîya dewan. Na dewan amêne. He, mi vîrî yeno wala deweyî, deweyî amê ja. Çî çarnay. Ê peki devey, yanî, kotî ra amê, gavana deva şena bêro? Gavan nîyamê. Ha, ray viraştî bê. Na ray, da ray viraştî bê. Ray Şankuşan. Wextano na ray çinî bî, jana nîyamê. Peki, pirdê ma o corin bendî hete, o pird, siro viraşt, to vîr yeno? Ya, o verino. O verino de. O verino de, siro ke raya Şankuşî virazîyê, to vîr yeno? Senî raya Şankuşî vîr yeno? Newe ke siro viraştê ya. Başlamış kerd. He. Vîr yena. Vîr yena. Siro ke kopîrê cêrinî pey de, kopîrê corinî no koşe de, ca mi pirdê xo rê nan va. He, pî to ca guroye. Ê xebetîya, jû tek el ereba, el erebasî bî. He. El erebasîyana ray her kerde sîyo ser, ray viraştê. He. Yanî o pird verî qehen bi, ne ke? He. Qehen bi, bazo kinar. Qehen bi, nu bazî, nu kard hera. Îlawe newe kard. He. Yanî, evan xa serra 1961 de o viraşto. Da aye nêzan kam tarîx viraşto. 61. Viraştişê ci, yanî, wexto o viraşto, ez jû serre bî. No bado o vîr yeno, feqet o verin, verî ma nêzan, verin gewre kalmo. Tamam da siro ke o viraşt, he, ti ja bîyê yanî. To dî yanî. Ma dî ya, ca ma, boşe. Ez ê sey gavanî. O no viraşt. Peki a ray şî kotî ra şîyê? Yanî Saqutan tîk şîyê yoksa amê ca xiraba het ra, pirda Şişekî ra, ja ra agêrayê? Senî a ray şîyê? Bo, amnane, he, amnane. Bostanê şima kenar ra şîyêne, tirba Şişekî ra, Qurucu vera şîyêne. He, he. Ju amnane. He. Zimistane na ra, hîrda spî ra amê. Tamam. Bostanê ma ra, ja ra amê, pird ra wina amê. Pird amê de pird ravêrse kotî ra şîyê? Pird ravêrse îşte ca kotî xo ca, ca tîk şîyê. Tîk nê. Amê ayna kişta pirda Şeşekî, ewca ra dolaş bî. Nê, canî şî. Peki o wina tîkine şayê şêrê, miqay tîkine zor a da. Ca, ca îşte şî. Ca, ca piro, piro, xo zî bî, erdî bî ca. Wa, ma kerdê piro, akerdo. Ama wexto verî a wina tîkine, bol tîkine, ca herî nêşayê şêrê qatirê va. Herî te çaw şî, tirba Şeşekî şî. He. Tirba Şeşekî het ra agêrayne ke. He. Pirdî ravêrdî şî, pirdî şî, erdê rizê karîzê mi bi. He. Ê het ra wina şîyêne ke dîya. He. Ya ra wina da dolaşıp da baş. Peki berxudar bê, Allah to ra razî bo. Ma ti qefilnayê, qusur mewne. Allah razî bo. Sağ ol.